te lucis ante terminum rerum creator poshimus ut solita clemencia sis presulat custodiam te core da nostra somnigente te per soporem sensiant tuamque semper gloriam vicina luce concinant. Vitam salubrem tribue nostrum calorem refice, tetram noctis caliginem dua collustret claritas. Presta pater omnipotens per Iesum Christum Dominum. Vite cum in perpetuum regnant cum sancto spiritu. Amen.